Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehónor kessú nuwa hóbor loi onorár muúntu házir óiyi añí Acmi. Gelda hailla Kiyáñgbongor hámlat duzon manúic añzi giyói. Aijja nuwa gorí hámla solar Palifrangot. Gelda hailla Idor din Mongdor uttore Kiyáñgbongot Mog, fulis adde militari ókkole hámla gorí 20 zon lóti manúic añzai felail. Zintu 18 zon foijjonto manúic házinna zohóm tohóm loi wafes farat aiccé. Ar dui zonoré ehón foijjonto tuwai faa nozar. Hítara óilde Masáilla farar Abu Salam bin Abdul Majid, 50 bosór, ar Bottoilla farar Abu Siddik bin Keramot Ali, 65 bosór. Kessú maincé murár bútore louwe souwe maincór kúñca de dórfonanir sók loi ekkán zaga lot faiyé. Híyar baade Mog ókkole hala felastik berai ki hudún nizar de yó deikké. Ziyánottu maincé hítara dunízonor akéri anjamor babote andaca gorér. Aijja yó Cílhali adde Kiyáñgbongor mazé Palifrangot Mog, BGP adde militari ókkol góli gelda hailla Bottoilla farat goijjíl de héndilla tamoca cúru goijjé. Kessú manúic ókkol binna Cílhalir uzu dái goi faijjé, lékin ar hotún baade guñça fara gíri felai cápa maranor zoriya gelda haillar dóil manúic ókkol beggúlunore kedai ekkán zagat ouzai felaiyé. Ar ek dháhottu farar mazé Mog gólai di guñça farare lutmat gorí felaiyé. Gór girá, mosjid, moktob borbad gorí felai manúic ókkolore dorbodor gorí felaiyé. Manúic ókkolor dadait taallukat házonor zoriya akéri hoek gónthar hálot zanon muckil ói giyégoi. Militari ókkole toziya di cóhid gorí felaiyé Baggúnar 33 bosóijja háfez Umor Sadekore. Mongdor doine Baggúnar Fosím farar Moulovi Nozir Ahmodor fua háfez Umor Sadek 33 bosórore militari adde BGP ókkole toziya di aijja binna Mongdor hospitalot mari felaiyé. Zibáre gelda hailla Idor nomaz fori baade Asimbit fulis adde militari ókkol ai dóri felai maitte maitte raitor bútore cóhid gorí felaiyé. Mootor baade saibólla mouka óiye de hítara híbar gaat mazé súri adde mairor nicán ókkol loi bóraiyá deikké. Híbare bicí maincóre saitó yó node ar laccúare górwalar hañsé yó wafes gorí nodi militari gard loi dofon gorá felaiyé buli thoónottu hoiyé. Ar híbar bouwóttu híba anguddár biyaram loi moijjé buli hoi bolazuri dostokot loiyé de yó zana giyé. Híbare kiyólla dóijje ar kiyólla maijjé híyan honíkkattu zana nái. Bormar nebiye guli mari mari félaiyé Cílhalir Ruáingga ekzon, arekzonoré dóri gunári loiyé 10 lak thiañ. Aijja binna 10 baze Cílhalir duizon manúic Nafdoriyat mas saádde héçe Bormar nebiye guli mari ekzonoré mari félai, arekzonoré dóri 10 lak thiañ gunári loi eri diyé. Cóhid óiye de híba Mustak Ahmod bin Kalamiya, 38 bosór, ar thiañ gunári loiyé de híba Abu Soid bin Racid de híyan farattú zanaiyé. Mootor bicánot faijja thíyare lagai der Kuñírhalir Nurusalame. Gelda hailla binna 5 baze Kuñírhalir Nurusalamore ozana manúic ódune hámla gorónor zoriya híbare hospitalot tula foijjé. Góre góre hoijjattu maramari óiye de buli farattú zanaiyé. Lekin híbar zohóm ókkol loi hospitalor mootor bicánot górgua hoijjat guñça faijjare bazai faijja ókkolor hélaf hókumotor hañsé lagai dedde bidiyo faa giyé. 5 နာရီခွဲမှာ ပလီက စောင့်လာဆိုတာ ရှိမှာ။ ပလီတက်တာ ရှိမှာ။ ပလီတက်တဲ့ အချိန်မှာ။ ပလီမှာ တက်တာပါ။ ဓားနဲ့ ခုတ်တာလား။ မဟုတ်ဘူး၊ ဓားရှည်နဲ့။ ဓားရှည်နဲ့ ထိုးတာ။ ထိုးတာ။ ဘယ်နှစ်ရှင်း ဝင်သွားလဲ။ ကျွန်တော်တို့ နှစ်ရှင်းပဲ ဝင်တယ်မလား။ ကိုရိုက်တာလည်း ငါးချက်ရိုက်တယ်၊ ကျွန်တော် ဒီဘက် ဒီဘက် ပြေးလို့ သူမနိုင်တာ။ သူတို့မှာ ဘယ်နှစ်ယောက်လဲ။ သူတို့မှာ လူအများကြီး၊ 25 ယောက်ကျော်ကျော် ရှိတယ်။ 25 ယောက်။ အဲ့ဒီ လေးယောက်ကပဲလား။ အခု လေးယောက်ကပါ။ အခု လေးယောက်က။ ကျွန်တော်တို့ ပလီမှာ ဝင်တာ ခုနစ်ယောက်၊ ရှစ်ယောက်ပဲ ဝင်တယ်။ ရှစ်ယောက်ဝင်တာ အလီရွာက တစ်ယောက်ပါတယ်၊ အီဗြဟိမ် အဖနာမ အဘူဆာ။ ကျွန်တော်ဝင်ပြီးတော့ သူထိုးတယ်မလား။ ကျွန်တော်နေကိုယ်တိုင် သွားလို့ သူတိုက်လို့မရဘူး။ ကျွန်တော် အဲ့ဒီလူတွေကို မင်းသိတာပေါ့ အကုန်လုံး။ သိပါတယ်၊ အကုန်သိပါတယ်၊ အကုန်သိပါတယ်။ ဟုတ်ပြီ။ ကျွန်တော် ဌာနချုပ် ရိုက်တဲ့ ရှိမှာ။ ကျွန်တော် ပါပါတယ်၊ ဟုတ်ပါတယ်။ ဟိုကောင် ဆေးရုံနို့တိုက်ရှိတာ သေကောင်းဆုံး ကျွန်တော် လေးယောက်မှာ။ ဟုတ်ပါတယ်၊ ဟုတ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ကိစ္စ တခုပါ။ ဒီကိစ္စ ကျွန်တော်ပြောလို့ ကျွန်တော်တို့ တသက်ပဲ ကြာပြီ။ ကျွန်တော်လွတ်တာဟာ ပထမတစ်ခေါက် တိုက်ပွဲသွားတယ်။ ဒီ ကျွန်တော် လေးယောက် ရဲမှူးနဲ့ တပ်က ဗိုလ်မှူးတစ်ယောက်နဲ့ ကျွန်တော် သေနတ်ပစ်ပြီးတော့ ခေါ်ယူလာတာ။ သူ ဝင်လာချိန်မှာ ကျွန်တော် ဖုန်းဆက်လိုက်တာ။ ခေါင်းဆောင်ပါ၊ ခေါင်းဆောင်ပါ။ မော်လဘီနဲ့ ခေါင်းဆောင်ရှိတယ်။ မော်လဘီနဲ့မှ သေနတ်ပါပါတယ်။ ဟိုကောင် သေနတ်၊ ဟိုကောင် သေနတ်ပါ။ Molobi inu, menobi inu, inu tai simla. Tuma u, tene tale pare u, aiccí. U molobi Solin tale pare. Dini neme tai bula ra sera sena pung selo, sena tai mai, sena tai bula ja. Te dini fu bi ma sena neme, leya neme tai bula ra tu. Luan ni sum ami aji beci de sena Roma Choni rakun. Ejon lo sena tel, neme tel me sena tai bula ja. Iko PDP na? Mo ba kuru aga ba. Kuru aga. Dimal jigami yai da, sena kuru aga lugo yai da. Esa aga lara mo bu. Sano leya ma to, leya ma ni re. Shooting sena babare. Babare, babare. Shooting e babi da ma tu lumoti, lumoti lo ma shooting jaba ya bila dale. Luti ma sora ya ma mo bu. Dibi ka. Ya sinde sena re mo sinde. Mo bu sira lu ami aji bisi, o sika bi ma na yo para. O para. Aicám be luan ne sung nga se so sire sene mene le mure ta ma ton se nga, ton se so yo sine te bile da. Dini neme time sare sene ro, remu te sa sila sura sene ro, te bile pe amara mala. Ko ko jeno e ti cha remu ko ti ta re ki bile da. E neme talu me sene te bile da. E jeno sene te ka bujine pe ta ra sira hi. Sene ro ta kare wan bi de tua tin te be ase silo da. Sena koye ni koye silo telu mayara. Polli ma bete da, polli ma bete da. Ziyánor notizat aijja Kuñirhalittú cápa mari homot 15 zon behosúr manúic gereftar goijjé dé zana giyé.